hermoso, hermoso sonido de la naturaleza, hasta que dan ganas de cantar juntos con ellos, hasta que dan ganas de decir, quiero cantar contigo también y agradecer por la vida, no importa lo que pase. Darle like y vivir al 100%. Sí, ¿verdad? Wow, se escucha lindo. La naturaleza es lo hermoso de vivir entre la naturaleza.